saib hnub nyoog saib sij hawm zoo thiab tsis zoo ntawm 12 lub xyoo ncub pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov mloog thiab cov saib sawv daws ho tau mloog lo lub caij lub nyoog ua si mus ua ke dua. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov mloog cov saib sawv daws. Nyob rau hnub no kuv yuav los mus tham caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo, suav txij li ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no mus txog ntua rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no, pub rau ib tsoom niam tsoom txiv rau ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws ho tau mloog ua ib qho kev paub ua ib qho kev ceev faj, txhawm rau qhov cov caij nyoog tsis zoo kom yus thiaj li paub xyuam xim, paub ceev faj. Kev yuav nqis peev ua lag ua luam no los kom txhob poob peev loj loj, kev yuav ntoj kab taug kev no los kom txhob muaj qhov hais tias ua rau yus ntsib xeeb meem, ntsib plaub ntsib ntug thiab yuav ua rau yus raug mob raug nkeeg puas tsuaj lub neej txoj sia li cas tej. Ces qhov no muab tham thiab muab pheeb raws li cov uas yus nyiam yus ntseeg. Yog hais tias nej sawv daws ho ntseeg rau kuv tham sab koob hmoov li no los yog hais tias sab caij nyoog sij hawm uas tsis zoo li no no los kuj ho sib cog mloog es coj mus ceev faj rau yus tus kheej. Ho yog cov hais tias yus ho tsis ntseeg thiab yus ho tsis cia siab los yog hais tias xav hais tias qee yam uas kuv tham no tsis muaj tseeb no los yus kuj mus mloog dua qee yam thiab mloog dua qee cov caij nyoog uas lawv tham, ho sib txawv dua li kuv tham no. Yog hais tias yus ho ntseeg yam twg no los yus kuj ho mus mloog yam ntawd es yus ho mus ceev faj rau qee kem uas yus ntseeg ntawd. Ces kuj thov caw ib tsoom phooj ywg ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws, yog hais tias tus twg ho nyiam tsum li kuv tham thiab kuv hais no no los nej kuj mam coj mus ceev faj thiab xyuam xim. Ces kuv yuav muab tham suav txij li ntawm hnub tim 5 mus txog ntua rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no pub rau sawv daws tau mloog lo lub caij lub nyoog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces ua ntej thaum peb yuav mus tham thiab mus mloog txog rau zaj no no los kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws kuj ho yuav pab niam ib leeg ib like ib share, los yog hais tias yuav pab niam tiv tas thiab niam subscribe pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no. Es txhawm rau qhov thaum kuv muaj zaj tshiab no los kuv thiaj li muaj siab rov qab los mus tham los mus piav rau nej tau mloog lo lub caij lub nyoog txuas ntxiv, qee hnub qee hmo los yog cov caij nyoog thiab cov koob hmoov rau nej tau mloog txuas ntxiv los yav tom ntej. Es txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm los yog nkim lub caij lub nyoog ntau mus tshaj no, ces kuj thov caw sawv daws ho sib cog mus mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces, nyob rau hnub no tus tsiaj uas kav hnub ces nws kuj yog aub ua tus kav. Aub ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no aub ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg yug nyob rau luv lub xyoo thiab nees lub xyoo nrog rau tsov lub xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no no ces kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev nqis peev ua lag ua luam thiab ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb no ces hnub no cov uas yug nyob rau peb tug tsiaj lub xyoo yug li no, yus yuav ua tau ntau tsav ntau yam zoo nyob rau hnub no. Tsis hais cov laus cov hluas cov uas me nyuam yaus, hnub no nws yuav muaj kev zoo ntau tsav ntau yam nkag los rau hauv yus lub neej. Ces yog hais tias yus ua qee yam dab tsi uas nws zoo zoo thiab muaj muaj nuj nqis los yog tseem tseem ceeb nyob rau hauv yus lub neej no ces hnub no yus yuav ua tau ntau tsav ntau yam zoo cia saib los yog hais tias ua tau ntau yam zoo los cia tseg nyob rau hnub no. Ces qhia tau hais tias hnub no aub ua tus kav ces peb tug tsiaj lub xyoo yug no, txawm hais tias yus yuav mus tu plaub tu ntug daws plaub daws ntug, nrog rau kev mus tsim vaj tsim tsev los yog ua vaj ua tsev, thiab mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb tsis hais pab kwv tij neej tsa, pab phooj pab ywg los yog qee yam hauj lwm uas yus xav ua xav pib no ces puav leej zoo rau yus ua thiab yus pib nyob rau hnub no. Tiam sis nyob rau ntawm hnub tim 5 no ces aub ua tus kav nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no aub ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab qaib lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau zaj lub xyoo thiab qaib lub xyoo mas yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam. Cov neeg uas yug nyob rau qaib lub xyoo thiab zaj lub xyoo hnub no tshwj xeeb tshaj plaws, Yog yus yuav tau ceev faj xeeb meem. Xeeb meem no ces hais txog kev caij tsheb ntoj kab taug kev los yog kev mus nyob ze rau tej thaj chaw uas nws phom sij txaus ntshai, thiab yuav muaj qhov ua rau yus raug mob raug nkeeg los yog puas tsuaj dab neeg txoj sia teb no ces qhov no yog hais tias nws nce rau phab xeeb meem. Dhau li ntawd lawm yuav tau ceev faj plaub ntug qee yam li cas tej. Hnub no yog hais tias yus tsis ua zoo saib tsis ua zoo xyuas, yus mus ze rau tej thaj chaw uas muaj cov neeg phem coob coob los yog hais tias yus ho nyob ze rau tej thaj chaw uas muaj neeg phem coob coob, hnub no yus kuj yuav raug liam txim raug plaub raug ntug raug xais raug lus li cas tej los kuj muaj. Ces qhia tau hais tias hnub no nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam tsis zoo rau yus. Ces tsis hais kev yuav ntoj ncig ua si thiab kev yuav mus khwv noj khwv haus dab tsi no los yuav tau maj mam ua zoo saib thiab xyuam xim, es thiaj tsis muaj plaub muaj ntug muaj xais muaj lus los yog hais tias muaj xeeb meem loj hlob txog rau yus tus kheej. Ces qhov no yog qhov uas yuav tau caiv thiab yuav tau xyuam xim. Ib qho ntxiv no ces hnub no yus tsis zoo mus nqis peev ua lag ua luam loj. Kev nqis peev ua lag ua luam loj los yog koom tes dab tsi loj loj nyob rau hnub no ces tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus pib. Ces cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab qaib lub xyoo yuav tau maj mam xyuam xim thiab ceev faj nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no, thiaj tsis muaj qhov ua rau yus poob peev, thiaj tsis muaj qhov ua rau yus raug plaub raug ntug, thiab thiaj li tsis muaj qhov ua rau yus raug mob raug nkeeg los ntawm qee yam xeeb meem uas nws yuav xeeb txawm ua rau kom yus raug mob. Ces qhov no sawv daws yuav tau ceev faj thiab xyuam xim rau. Nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub pib tshiab. Hnub pib tshiab li no no ces nws kuj yog muaj cov ntsiab lus qhia tau hais tias zoo. Pib tshiab li no nws txhais tau lawm hais tias yus zoo mus pib ua qee yam hauj lwm uas tshiab tshiab, yus zoo mus yuav liaj yuav teb los yog yuav qee yam kev lag kev luam, thiab zoo cog kev lag luam, zoo cog lus qee yam hauj lwm uas tseem ceeb. Ces qhia tau hais tias hnub no nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo. Ces yog yus tsis ua xwb, yog yus ua, qhia tau hais tias lub ntsiab lus hais tias pib tshiab, ces ib puas tsav yam nws puav leej zoo rau yus pib, thiab yus pib mus lawm nws yuav loj hlob tsis hais sab lag luam, sab koom tes nrog tub lag tub luam los yog hais tias tsoom hlob cov thawj coj sawv daws. Hnub no yog hais tias yus yog ib tug neeg uas xav cog lus qee yam dab tsi uas tseem ceeb, xav pib ua qee yam dab tsi kom loj hlob mus no ces yus zoo pib zoo ua nyob rau hnub no, ces nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo yam li yus xav tsis txog. Ces yog cov nyiam nyiam cog lus los yog hais tias nyiam nyiam ua lag ua luam thiab nyiam khwv nyiaj khwv txiaj ua vaj ua tsev, qee yam hauj lwm uas tseem ceeb los puav leej zoo rau yus pib thiab zoo rau yus ua. Tshwj xeeb tshaj plaws no mas kuj zoo rau yus sib yuav sib qaws los mus ua txij ua nkawm, ces nws kuj yog ib qho qhia tau hais tias zoo ntau tsav ntau yam. Ces nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces hnub no kuj yog hnub xiab 8 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Xiab 8 no ces kuj zoo rau cov uas yus yuav poj yuav sev ua tshoob ua kos, ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam los yog hais tias hu plig ua neeb li cas tej, kev ua kev cai dab qhuas li cas tej no los hnub no kuj puav leej zoo. Ces nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo rau yus ua thiab zoo rau yus pib. Es yog cov yus xav pib ua dab tsi los kav tsij rau siab ntso pib nyob rau hnub no mus, ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo mus rau lawm yav tom ntej. Ces nyob rau ntawm hnub xiab 8 lub 4 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho tsis zoo ua ntej. Ces tom qab ntawd peb mam li mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho zoo rau tom qab es kom sawv daws thiaj li paub npaj paub mus raws cov caij nyoog zoo. Ces nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm uas tsis zoo. Ces yus yuav tau caiv thiab yuav tau txhob mus rau cov sij hawm li no, vim rau qhov cov sij hawm li no nws yog ib qho uas tsis zoo, ces yuav tau maj mam ceev faj thiab xyuam xim dua qub tuaj. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas lub sij hawm nrog rau tsov lub sij hawm, thiab nab lub sij hawm ntxiv rau nees lub sij hawm, nrog rau liab lub sij hawm thiab npua lub sij hawm. Nas lub sij hawm no ces nws yuav suav txij li ntawm 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yog yuav pom kev ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Tso lub sij hawm no ces nws yog pib txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag kaj ntug ntawd, los yog hais tias yuav pom kev ntawd lub sij hawm no yog tsov kav. Dhau li ntawd lawm nab kav no ces nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su ntawd, ces lub sij hawm no yog nab kav. Dhau li nab lub sij hawm lawm no ces kuj yog nees lub sij hawm. Nees lub sij hawm no ces nees kav, nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas nees kav. Dhau li ntawm nees kav lawm no ces liab lub sij hawm liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog liab kav. Ces dhau li ntawm liab lawm no ces kuj yog npua lub sij hawm. Npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog hais tias npua kav. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, es sawv daws leej twg yus yuav ntoj kab taug kev yuav mus dab tsi, yog yuav mus rau qee yam hauj lwm uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis rau yus no ces yuav tau caiv txhob mus rau cov caij nyoog li no es nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog li cas los yus yuav tau mus pib thiab yuav tau mus ua xwb no ces yus kuj yuav tau xaiv mus raws li cov caij nyoog kom zoo nyob rau hnub no. Cov caij nyoog kom zoo nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog hais tias rau lub sij hawm tib yam nkaus thiab nyob rau hnub no. Nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no nws kuj yuav muaj nyuj lub sij hawm, nrog rau luav lub sij hawm, zaj lub sij hawm, thiab yaj lub sij hawm, nrog rau qaib lub sij hawm thiab aub lub sij hawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Ces cov no nws yog cov caij nyoog uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 5 no. Ces nyob rau hnub no nyuj lub sij hawm no ces nws kuj yuav pib txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas yuav pom kev nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm no ces luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas pom kev pib noj tshais tag ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog luav kav. Dhau li ntawd lawm no ces zaj kav, zaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav uas pib noj tshais tag es pib mus hauj lwm ntsiag tag ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd, ces lub sij hawm no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas tsaus ntuj pib noj hmo ntawd. Dhau li ntawd lawm aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, ces lub sij hawm no nws kuj yog hais tias aub kav. Ces cov caij nyoog li no nws kuj yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus xav mus dab tsi, kev yuav ntoj kab taug kev thiab kev yuav mus nqis peev ua lag ua luam loj no los yus zoo mus rau cov caij nyoog tom qab li no es nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 5 no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj ob xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb koob txhawb hmoov thiab pab yus nyob rau hnub no. Ces yog hais tias tus nyiam tshuv no los yus kuj hnav cov khaub ncaws kom txhawb thiab pab yus nyob rau hnub no. Hnub no nws yuav muaj ob xim khaub ncaws xws li no. Nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws daj thiab xim khaub ncaws dawb. Daj thiab dawb nyob rau hnub no qhia tau hais tias yuav muaj yeej, kev yuav ua dab tsi ntawm yus yuav muaj txiag nplua nuj, thiab kev tu plaub tu ntug ntawm yus los kuj yuav muaj yeej. Kev yuav mus koom kwv tij neej tsa no los nws kuj yuav muaj qhov zoo no ntau tsav ntau yam. Ces yog cov uas yus nyiam mus koom kwv tij neej tsa noj tshoob noj kos thiab mus saib mob saib nkeeg li cas tej no los yus kuj phim mus rau tej hnub uas zoo li no thiab tawm rau cov caij nyoog kom zoo, hnav khaub ncaws kom txhawb thiab pab yus, ces nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo nyob rau hnub no. Ces hnub no yog hais tias leej twg hnav khaub ncaws daj thiab khaub ncaws dawb, ces txhais tau hais tias yus yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo, yuav muaj phooj muaj ywg zoo nkag los rau hauv yus lub neej. Ces qhov no yog qhov zoo nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham thiab muab hais los mus tso tseg li no. Es dhau li no los mus peb kuj yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no tus tsiaj uas kav hnub kuj yog npua ua tus kav. Npua tus kav no ces nws kuj ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li tom ntej no. Hnub no npua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo, duav lub xyoo thiab yaj lub xyoo. Ces peb tug tsiaj lub xyoo yug no hnub no kev yuav ntoj kab taug kev, kev yuav nqis peev ua lag luam loj, thiab kev yuav ua dab tsi ntawm yus no los hnub no nws zoo rau yus ua ntau tsav ntau yam. Ces yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua no ces yus kuj zoo mus pib mus ua ncaj rau ntawm hnub tim 6. Hnub no npua tus kav no ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo, luav xyoo, yaj xyoo. Cov no ces yog yus xav ua dab tsi los yeej meem rau siab ntso pib rau siab ntso ua, ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo rau yus. Tiam sis hnub no npua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo thiab liab lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nab lub xyoo thiab liab lub xyoo hnub no, yog hais tias yus nqis peev ua lag ua luam loj, los yog mus cog lus qee yam dab tsi uas tseem tseem ceeb, thiab kev kos ntaub kos ntawv dab tsi loj loj no los hnub no tsis tau phim thiab tsis zoo rau yus pib, tsis zoo rau yus cog lus kos ntaub kos ntawv li cas tej. Vim rau qhov tias tus tsiaj uas kav nyob rau hnub no nws tsis txhawb yus, ces yog hais tias yus cog lus thiab yus nqis peev ua lag luam loj, txog thaum kawg yus yuav poob peev loj nyob rau qee lub ntsiab lus uas ncaj rau hnub no thiab. Ces nyob rau hnub no no ces lub ntsiab lus uas kav nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no, hnub no nws kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txov. Hnub txov li no no ces qhia tau hais tias nws yuav txov ntau ntau tsav ntau yam uas tsis zoo tshem tawm mus nyob rau hnub no. Ces yog hais tias qhov zoo ntawm hnub txov nyob rau hnub no no ces nws zoo rau yus txov qee yam mob nkeeg uas yus tsis siv tsis yuav. Piv txwv hais tias yog yus muaj ib tug neeg muaj mob phem phem mob li cas tej, ces zoo rau yus ua neeb ua yaig mus txov qee yam dab tsi uas tsis ncaj ncees rau yus tus neeg los yog hais tias tsis zoo rau yus tus neeg xwb. Ces nyob rau lub ntsiab lus hais tias txov li no, nws yog ib lub ntsiab lus uas tsis zoo. Qhia tau hais tias yog hnub no yus muaj ib tug neeg mob, es nws mob nrom siav nrag xwb los yog mob heev heev lawm, ces yus tsis zoo coj mus kho nyob rau tom tej tsev kho mob. Vim rau qhov lub ntsiab lus hais tias txov li no, ces yog hais tias yus coj yus tus neeg mus kho, qhia tau hais tias yuav coj yus tus neeg mus txov xwb. Ces qhov no yog ib lub ntsiab lus uas tsis zoo kawg nkaus. Es ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, cov hlob cov yau cov nkauj cov muam sawv daws, kev yuav mus kho mob kho nkeeg thiab mus qee yam hauj lwm dab tsi uas tseem ceeb, los yog yuav mus nyob rau tej qhov chaw uas deb deb, ces yuav tau maj mam ceev faj thiab saib xyuas yus tus kheej rau, es thiaj li yuav tsis muaj xeeb meem, tsis muaj qee yam dab tsi uas tsis zoo los mus raug rau yus nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces hnub no kuj yog hnub xiab cuaj ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo rau tom qab. Cov sij hawm caij nyoog uas tsis zoo nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj plaub lub caij nyoog los yog plaub lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj nyuj lub sij hawm nrog rau zaj lub sij hawm, yaj lub sij hawm thiab aub lub sij hawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua no los kuj txhob mus rau cov caij nyoog li no es nws yog cov tsis zoo. Ces nyuj lub sij hawm no ces nws kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas yuav luag pom kev nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Zaj lub sij hawm no ces zaj kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, ces lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm tias zaj kav. Yaj kav no ces yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd lawm. Aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yog mus txog ib tag hmo ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog aub ua tus kav. Ces nyob rau hnub no cov caij nyoog tsis zoo nws kuj muaj plaub lub caij nyoog li no. Dhau li ntawd no ces peb kuj ho yuav mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho zoo nyob rau hnub no. Cov caij nyoog sij hawm uas nws zoo nyob rau hnub no no ces nws muaj tag nrho yog yim lub caij nyoog, los yog hais tias yim lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj nas lub sij hawm, nrog rau tsov lub sij hawm, luav lub sij hawm, nab lub sij hawm, nees lub sij hawm, thiab liab lub sij hawm, nrog rau qaib lub sij hawm, ntxiv rau npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo nyob rau hnub no, thiab nws muaj qhov txhawb koob txhawb hmoov, los yog hais tias pab yus sab ntsuj plig kom loj hlob tuaj. Ces qhia tau hais tias hnub no yog hais tias yus mus rau cov caij nyoog zoo li no, nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo rau yus. Ces nyob rau hnub no nas lub sij hawm nws kuj yuav pib txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas yuav kaj ntug ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Ces tsov lub sij hawm no ces tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag kaj ntug ntawd. Dhau li ntawd lawm luav lub sij hawm luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas pom kev pib noj tshais ntawd. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm no ces nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su, ces lub sij hawm no kuj yog hais tias nab kav. Dhau li ntawd lawm nees kav no ces nees kuj yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog hais tias nees ua tus kav. Dhau li ntawd lawm liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd. Dhau li ntawd lawm no ces qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij lub caij nyoog uas noj hmo tag ntawd. Dhau li ntawd lawm no ces npua kav, npua kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua xav mus dab tsi no los kuj zoo mus pib mus ua ncaj rau hnub uas npua kav li no. Thiab nws kuj yuav muaj ntau tsav ntau yam cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no nws yuav muaj ntau heev. Ces yog yus mus nyob rau hnub no raws li cov caij nyoog li no, nws yuav muaj ntau tsav ntau yam pab txhawb koob txhawb hmoov rau yus, kom yus sab koob hmoov nyob rau sab ntsuj plig kom loj hlob dua qhov qub tuaj. Ces qhov no nws kuj yog ib qho uas zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom pab thiab txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no. Yog hais tias leej twg yus ho xav kom txhawb koob txhawb hmoov mus rau qhov tseem ceeb tshaj, tsis hais kev mus tua plaub tua ntug ua tshoob ua kos sib qawm sib yuav los ua txij ua nkawm, los yog kev mus tsa tsev vaj tsev tshiab qee yam li no, nws kuj zoo tsim nyog yus xaiv mus rau cov caij nyoog sij hawm uas zoo li qhov peb tau muab tham thiab nws tau muab hais tag mus ntawd, ces nws yog cov sij hawm caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus xav mus los kuj mus raws li ntawd, yog ib qho zoo thiab pab yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj ob xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob thiab yus hmoov nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nws yuav muaj xim daj thiab dawb. Daj thiab dawb ces hais txog kev vam meej, hais txog kev muaj txiag nplua nuj, thiab hais txog kev dawb huv. Ces yog hais tias yus xav mus kho mob kho nkeeg los kuj zoo hnav daj thiab dawb. Yus mus tua plaub tua ntug ua tshoob ua kos li cas tej, qee yam khiav los yog cuam tshuam rau sab kev lag kev luam no ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam uas tsis zoo rau yus los yog hais tias yuav tau ceev faj. Ces qhov no sawv daws mam li ceev faj thiab xyuam xim rau. Ces hais txog ntawm hnub tim uas 6 lub 5 hlis xyoo 2025 no peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no xwb. Es dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau hnub tim 7 ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no no ces kuj yog npua ua tus kav. Npua tus kav no ces nws kuj ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg yug nyob rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li tom ntej no. Hnub no nas ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau cov yug nyob rau nyuj lub xyoo thiab cov yug nyob rau liab lub xyoo. Cov no nws yuav zoo rau yus ua ntau tsav ntau yam nyob rau hnub no. Xws li hais tias hnub no nws kuj ho zoo rau yus mus yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos los yog ua qee yam dab tsi uas tseem ceeb. Ces peb tus tsiaj lub xyoo yug no yog kev mus khwv nyiaj khwv txiaj, kev yuav mus tua plaub tua ntug nyob rau hnub no no ces nws kuj ho phim rau peb tus tsiaj lub xyoo yug li no rau yus mus tua plaub tua ntug thiab mus ua qee yam dab tsi uas zoo. Tiam sis nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo thiab yaj lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nees lub xyoo thiab yaj lub xyoo yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam uas yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Vim rau qhov hais tias nyob rau hnub no no ces nas ua tus kav lawm, ces yog hais tias kev yuav ntoj kab taug kev ntawm yus yuav tau maj mam ceev faj tsam muaj qhov hais tias ua rau yus raug xeeb meem, raug plaub raug ntug thiab yuav muaj qee yam dab tsi uas raug rau yus yam li yus xav tsis txog nyob rau hnub no. Ces kev yuav ntoj kab taug kev, kev yuav mus los dab tsi ntawm yus, ces tshwj xeeb kuj yog cov neeg yug nyob rau nees xyoo yaj xyoo, tsis hais cov laus nrog rau cov hluas me nyuam yaus sawv daws, yuav tau maj mam ceev faj saib xyuas cov neeg uas yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo. Hnub no thiaj yuav tsis muaj qhov raug mob nqaij ntuag los ntshav thiab puas tsuaj lub neej txoj sia li cas tej. Es qhov no sawv daws maj mam ceev faj thiab xyuam xim rau. Ces nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub phom sij los yog hais tias hnub txaus ntshai. Phom sij txaus ntshai li no no ces kom nco qab ntsoov hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, cov nkauj cov muam, cov hlob cov yau sawv daws, hnub no yam uas phom sij txaus ntshai xws li mus nce xyoob nce ntoo siab, los yog hais tias mus taug cov dej tob tob, mus tua ntses tua qav tua ntses es mus da cov dej tob tob, ces yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim. Tsis tas li ntawd, kev yuav mus ua si, kev yuav caij tsheb mus los tas li, yuav tau ceev faj tsam muaj qhov yus tsis nrau lawv no lawv ho los nrau yus, yus tsis tshav lawv no los lawv ho los tshav yus, ces ho yuav ua rau yus no raug mob tau los kuj muaj. Ces qee yam li no yuav tau maj mam ceev faj thiab xyuam xim rau, es thiaj tsis muaj qee yam dab tsi yuav ua rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav li cas tej. Ces nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub lig Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, ces nyob rau hnub no nws kuj yog hnub xiab 10 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau ntawm hnub xiab 10 lub 4 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Es ua ntej ntawm no peb kuj mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo ua ntej. Es tom qab ntawd peb mam li mus tham txog cov caij nyoog uas zoo rau tom qab, kom sawv daws thiaj paub thiab cais tau meej meej. Cov sij hawm caij nyoog uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li tom ntej no. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj nas sij hawm, luav sij hawm, nrog rau zaj sij hawm, nees sij hawm thiab qaib sij hawm ntxiv rau aub sij hawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, es sawv daws yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim, yuav tau muaj ntau ntau tsav ntau yam txhob mus rau cov sij hawm no es nws yog cov tsis zoo. Nas lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li thaum 11 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav pom kev nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm no ces luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas pom kev pib yuav noj tshais ntawd. Zaj lub sij hawm no ces zaj kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav uas yuav txog ib tag hmo ntawd. Dhau ntawd lawm nees lub sij hawm no ces nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas hnub qaij los yog yav noj su ntawd lawm. Dhau li ntawd qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas tsaus ntuj pib noj hmo ntawd lawm. Dhau li ntawd aub lub sij hawm aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm no kuj yog aub ua tus kav. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, es yuav tau caiv txhob mus rau cov sij hawm li no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej yuav tau mus ua, yuav tau mus pib no ces yus kuj xaiv mus rau rau lub caij nyoog kom zoo xws li tom ntej no. Cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no, nws kuj yuav muaj nyuj lub sij hawm, nrog rau tsov lub sij hawm, nab lub sij hawm thiab yaj lub sij hawm, los mus ntxiv rau liab lub sij hawm thiab npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Nyuj lub sij hawm no ces nyuj kav, nyuj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yam uas yuav pom kev los yog yam yuav kaj ntug ntawd lawm. Tsov lub sij hawm no ces tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yam hais tias pib yuav luag pom kev ntawd lawm. Dhau li ntawd lawm, nab lub sij hawm nab kav no ces nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yam uas yuav luag tav su ntawd. Dhau li ntawd lawm, yaj lub sij hawm no ces yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij. Dhau li ntawd lawm no ces liab lub sij hawm liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yam uas yuav luag tsaus ntuj ntawd. Dhau li ntawd lawm, npua lub sij hawm npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yam uas yuav txog ib tag hmo ntawd. Ces lub sij hawm no kuj yog hais tias npua ua tus kav. Ces nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov, txhawb yus meej mem, los yog hais tias txhawb yus meej mom, txhawb kev vam meej ntau tsav ntau yam nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj cov caij nyoog cov sij hawm zoo li ntawd thiab xim khaub ncaws no ces hnub no yus phim hnav khaub ncaws xim ntsuab, nws yog ib qho hais tias ntaus tau phooj tau ywg zoo thiab ua dab tsi los puav leej zoo, ua dab tsi los puav leej muaj kev haum xeeb nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus yuav mus dab tsi los yus kuj yuav tau saib cov caij nyoog kom zoo li no, yus thiaj paub npaj mus thiab paub xyuam xim li cas tej. Ces hais txog hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham thiab muab saib los mus xaus li no. Dhau li no los mus peb kuj ho los mus tham txog rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no no ces kuj yog nyuj ua tus kav. Nyuj ua tus kav no ces nws kuj ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg yug nyob rau nas xyoo, nab xyoo thiab qaib xyoo. Tab sis nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau yaj lub xyoo thiab nees lub xyoo. Ob tug tsiaj lub xyoo yug uas yug nyob rau yaj lub xyoo thiab nees lub xyoo yuav tau ceev faj xeeb meem plaub ntug, thiab yuav tau ceev faj qee yam uas tsis zoo nyob rau hnub no, tshwj xeeb mas tsis zoo ua lag luam qab rooj. Ces qee yam li no yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim. Nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub tiav zoo. Hnub tiav zoo li no nws zoo rau yus qib, zoo rau yus ua ib puas tsav yam. Qhia tau hais tias thaum kawg yus ua tau tiav los lawm nws yuav tiav tau zoo thiab raws nkaus yus siab nyiam siab xav. Ces yog yus muaj qee yam hauj lwm tseem ceeb xav pib xav ua, yog los xav npaj no ces puav leej zoo rau yus pib, zoo rau yus ua thiab zoo rau yus npaj lawm. Ces nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub hli xiab, ces nws kuj yog lub hli xiab 11 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Lub hli no kuj yog lub hli uas nyob rau Tuam Tshoj, los yog nyob rau haiv neeg Moos Kaus Lias, haiv neeg Suav, Kaus Lim, Yij Pooj, Taib Vas cov teb chaws no los puav leej tseem siv. Lub hli no los yog peb poj koob yawm txwv lub hli ib txwm lawv siv. Ces hnub no nws kuj nyuam qhuav yog hnub nqig, nyuam qhuav yog hnub xiab 11 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no xwb. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo tag nrho xws li tom ntej no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo rau tom qab. Cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog xws li no. Hnub no nws yuav muaj tsov lub sij hawm nrog rau luav lub sij hawm thiab nab lub sij hawm, ntxiv rau liab lub sij hawm thiab qaib lub sij hawm nrog rau npua lub sij hawm. Cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no yuav tau caiv txhob mus. Tsov lub sij hawm no ces nws yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yog yuav luag pom kev ntawd. Luav lub sij hawm no ces nws kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav uas pom kev pib noj tshais tag ntawd. Nab lub sij hawm no ces nab kav, nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su ntawd. Liab kav no ces liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav hnub qaij los yog yav yuav luag tsaus ntuj ntawd lawm. Qaib kav no ces qaib kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij lub sij hawm no yog qaib kav. Dhau li ntawd lawm npua kav, npua kuj yuav kav thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej tau mus pib, yuav tau mus ua no ces yuav tau xaiv mus raws cov caij nyoog kom zoo thiab hnav khaub ncaws los kom txhawb yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo los yog hais tias los mus kav nyob rau hnub no txhawb koob txhawb hmoov ntau tsav ntau yam uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no thiab. Nyob rau hnub no no ces cov caij nyoog sij hawm uas zoo nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li tom ntej no. Nyob rau hnub no no ces nws kuj ho yuav muaj nas lub sij hawm nrog rau nyuj lub sij hawm thiab zaj lub sij hawm, ntxiv rau nees lub sij hawm thiab yaj lub sij hawm, los mus nrog rau aub lub sij hawm. Cov caij nyoog li no nws yog cov zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov nyob rau hnub no. Nas lub sij hawm no ces nws kuj yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas yuav pom kev ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyuj lub sij hawm no ces kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav yuav pom kev ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no thiab. Zaj lub sij hawm no ces zaj kav, zaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav uas pib mus hauj lwm ntsiag tag ntawd lawm. Nees kav no ces nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd lawm. Dhau li ntawd yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd lawm. Dhau li ntawd aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm no kuj yog aub kav. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov hais tias zoo nyob rau hnub no. Yog muaj hauj lwm tseem ceeb los koj mus raws li no, thiab muaj hauj lwm dab tsi uas yus xav hais tias ua mus lawm yuav muaj nuj nqis rau yus, ces mus raws cov caij nyoog li no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Nyob rau hnub no no ces nws kuj muaj xim khaub ncaws ntsuab. Khaub ncaws ntsuab no ces qhia tau hais tias kev muaj yeej kev vam meej ib puas tsav yam, nws yuav maj mam zoo thiab hloov pauv mus rau qhov kom zoo tuaj. Ces hais txog xim ntsuab nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo, es yog cov yus nyiam tsum no los kuj mam mus raws li cov caij nyoog uas zoo, thiab ho hnav khaub ncaws kom txhawb yus koob yus hmoov, ces mus ua yam hauj lwm dab tsi twg no los thiaj li tiav loj. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo, kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab tham suav txij li ntawm hais tias hnub tim 5 los mus txog ntua rau hnub tim 8 kuj muab tham los mus tso tseg li no. Es kuj muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais cov niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws. Yog hais tias yus mloog tau lawm no los yus mam coj mus ceev faj thiab xyuam xim rau. Ho yog tus twg ho tsis tau mloog no los kuj mam mloog coj mus ceev faj thiab xyuam xim. Vim rau qhov cov caij nyoog sij hawm no nws yuav muaj qee lub caij nyoog zoo rau yus, thiab kuj yuav muaj qee lub caij nyoog tsis zoo rau yus, yog cov yus ntseeg yus yuav paub zoo. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm tsis zoo peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no xwb. Es thaum kawg no kuj thov kom nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li mus sib ntsib dua zaj tshiab los yog hais tias lub caij nyoog tom ntej, suav txij ntawm hnub tim 9 lub 5 hlis xyoo 2025 rau yav tom ntej. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.